Дорооболоруҥ, Степан диэммин. Бу аҕыс тоҕон иккилээх Хаталга туппут диэбитигэр кэлэн обзор устаайдабыт. Бу дьиэни 2021 сыллаахха туппуппут. Билигин дьиэ хайдах турарын, этэҥҥэ турар эбит дуу, уһуох эбит дуу, ону обзордаан көрдөрүөхпүт. Чаҕырдыбыт. Так, дьэ бу манна террасалаахпыт. Бу перилабыт турар. Эмиэ үчүгэйдик этэҥҥэ турар. Маннык курдук буолар. Аны хайдах баҕар оҥоруохха сөп. Маннык да гыныахха сөп, туруору да гыныахха сөп. Хайдах баҕарбыккытынан. Бу перила үчүгэйдик турар эбит, претензий никаких нет. Бу буоллаҕына ааммыт турар, входной аан. Бу эмиэ собственного производства. Аан хабан көрдөрөбүт. Бу үчүгэй баайтык турар эбит. Ханан да иҥнибэт да хайаабат даҕаны. Ааммыт хобу курдук да. Маны аан именно маннык эрэ оҥоробут диэн буолбатах. Хайдах баҕарбыккытынан оҥорон биэриэхпит сөп. Аны муннукпутун көрүөххэ. Бу муннуктарбыт эмиэ үчүгэйдик тураллар. Ханан да туох да сүкпэтэх, эрийэ барбатах, хайаабатах үчүгэйдик тураллар. Аны билигин баран наличниктары көрүөххэ эрэ. Так, дьоно бу наличниктарбыт. Бу наличнигы буолаана заказчик бэйэтэ маннык оҥотторбута. Бу маннык оҥотторбута эмиэ туох да куһаҕана суох эбит. Үчүгэйдик турар. Ханан да эрийэ барбатах да хайаабатах даҕаны. Наличник диэн осуонан биһиги конёкпут диэххэ сөп. Наличниги хайдах баҕарбыккытынан кэпсэтэн баарсан оҥорон биэрэбит. Дьоно баран Даша көрөн иһиэх. Так дьоно бу водостогу көрүөххэ. Водостокпут бу түтөр түһэр сиригэр хайаан да уклоннаах. Севадык түһэ турар. Ханан да тэстибэтэҕэ көстөр. Уонна бу уубут как положено бу сүүрэн диһэт миэстэтигэр түһүөхтээн курдук түспүт. Таны билин диэһэр киирэн көрүөх. Так, дьэ бу дьиэһэр киирдибит. Бу аан проема. Маны бу эрбээн черепанойдаан бэлэмнээбиппит. Бу, көрүҥ, чөҕөөдүк турар. Эрийэ барбатах, хайаабатах. Ол усадочная эмиэ баар, как положено. Чэ, онно баран дальше көрүөххэ. Так, дьоно бу капиталкаларбыт, капиталкаларбытын көрүөххэ бу, капиталка муннуга. Бу, чөҕөөдүк тураллар. Ханна даҕаны эрийэ барбатах, эриллэҥнээбэтэх, хамнаабатах. Онно бу ханан да быыс суох, үчүгэйдик турар, ханна да туох да сүкпэтэх. Онно бу муннугу биһи муннукка эмиэ ыһыыптыыбыт. Ыһыыбын элбэх гынабыт, ол иһин маннык эрийэ барбат. Олору муннукка ыһыптаабаттар диир. Биир эрэ ыһыптаан мааннар туруо дииллэр. Онтукалара хайдах туруо турбат. Таах себе эрийэ бараалар. Биһи бу көрөгү курдук ханан да эрийэ барбатах. Да блин Даша баран көрүөххэ. Дьон аны бу муостаны көрдөрүөхпүт уонна бу ааннары биһиги туруорбатахпыт биһи проемнарын эрбэтлээн черепунойдаан бараммыт бу объегы бүтэрбиппит. Уонна бу муостаны бу маннык хайыттаран бараммыт сороковканы алта сэттэ гына хайыттаран бараммыт маннык ойоҕоһуттан эрийтэлээбиппит. Муостабыт эмиэ чугаадык этэҥҥэ турар эбит. Аппатах, хайаабатах. Бу туох диэн буолар? Маннык вариант эмиэ гыныахха сөп. Или эбэтэр ламинат буолар буоллаҕына обычнайдык хаайан баран ламинаттаахха сөп. Это дьиҥинэн стяжка иһин оҥорон баран ламинаттыахха сөп. Чэ, арааһа элбэх ону хайдах оҥорорго. Ону именно маннык былааҕынан оҥорор буоллаххытына маннык хайыттаран баран хайдахпытына табыгастаах буолар. Чэ, блин, өссө көрдөрүөм муннуктары. Так, аны бу муннуктарбытын көрүөххэ. Муннуктарбыт эмиэ этэҥҥэ тураллар. Ханан да эрийэ барбатах, аппатах, хайаабатах. Бу манна муннукка эбэһээт ыыптанар уонна эбэһээт ытаһаланар. Ол иһин этэҥҥэ турар. Уонна бу потолоктары көрүөххэ. Потолок эмиэ үчүгэйдик турар. Аппатах, хайаабатах, эрийэ барбатах, туох да ханан да тэстибэтэх. Этэҥҥэ турар. Бу, бу дьиэ 21 сыллаахха тутуллубута. Үс сыл буолла да, икки сыл дуу. Икки-үс сыл буолбут, уонна бу үчүгэйдик турар этэҥҥэ. Уонна эһиги бу видеоны көрө олороот дии, бу видеоны көрө олороҥҥут толкуйдана садьааппыт да, кимиэдьэ туттарабытый, хайыыбытый диэн. Онно хэптаах сиргэ кэлэн олороҕут диэхпин баарабын. Мин буоллаҕына дэриэбинэ уолабын, үлэҕэ сыстыгас киһибин. Онно барыта биһиэнэ прозрачно көстө сылдьар, хайдах оҥоробут диэбитин оҥоро хаһан баар кэлэн көрүөххүтүн сөп, тугу да кистээппит, хайаабаппыт. Барытын чиэһинэ, этэҥҥэ дьиэҕитин оҥорон биэриэхпит. Дьиэ акаастыккытын баара буоллаххытына, миэхэ дирекка суруйаарыҥ. Чэ, кытаатын да от.